Guys, mumeze neza? Hama je ndashima Imana. Nkuko bisanzwe ni Irankunda muri ko muravugana kuri microphone. Hama uyu munsi ndabazaniye ikindi kiyago gitoya. Murazi ko tumaze gukora ibiyago bibiri bivuga cambere twakoze ikiyago kivuga ku musore, ku mukobwa yagomba gukora ubukwe. We yarakoze ubukwe, byarashobotse. Nagomba nabwiye ko byashobotse, haheze iminsi mike bakoze ubukwe. Umva, yarumviye ibyo twamubwiye. Mugabo umusore wewe, umwe twavuga yuko afise umukobwa w'imico mibi yananiranye no ku bavyeyi, ntituratohoza ngo tumenye yuko byoba byaragenze neza, mugabo turizeye neza yuko nawe bizogenda neza. Hama imbere yuko mvuga ibindi uyu munsi, imbere yuko ngira ico ndababwiye, reka mbanze nsabe ikigongo kwanza ku bantu nabwiye yuko nzosohora indirimbo itariki 25, ariko ntibyashobotse kubera bivanye n'intuzeye n'ibikoresho bidasezerana. Umuntu twakoranye indirimbo, mu producteur yakoze video, byaramugoye cyane, bivuye ku mashini yiwe yakoresha yagize ikibazo, ariko amasanamu arahari, nta kibazo. Tuzongera dufate akanya tubamenyeshe igihe cyo gusohorera ko iyo ndirimbo. Rero mutubabarire ku by'ukuri, nimone ngo twarababesha abadukurikirana. Mutubabarire, ntibyatuvuye ko ibyuma ntibisezerana, kandi turizeye ko mugiye kutubabarira ko mwadutahuye. Hama rero reka tubashimire ko mutwumvise. Hama rero uno munsi naho ndabazaniye inkuru ntoya. Ni inkuru ivuga ku by'umugore n'umugabo. Umugore n'umugabo, nibaza yuko irabaraba abagore n'abagabo, bo iraraba n'imisore n'inkumi kandi, kubera ko niyo baba baja. Ariko cane cane n'umugabo twaganiriye. Inkuru iragira iti: umugabo jewe twarahuye, turatera inkuru, arambwira ibibazo afise, ikibazo afise. Arambwira ati: "Je ndafise ikibazo ku by'ukuri kandi kindemereye umutima." Ndamubaza ati: "Ni ikibazo nyabaki?" Arambwira ati: "Je barantwaye umugore." Ati: "Barantwaye umugore, baramutwaye, haje abasuma barabomora inzu, baramwiba. Byagenze gute? Bimeze gute?" Ati: "Je natwawe umugore n'uwundi mugabo." Ati: "Uwo mugabo aba mu gihugu ca Tanzania." Turumva yaraje arapanga umugore wanje neza, hama aramuntwara. Je ndamubaza ati: "None byagenze gute kugira ngo bagutware umugore?" Umugabo arambwira ati: "Jewe nakorera i Bujumbura, nava i Makamba nja gukorera i Bujumbura." Ati rero ati: "Namaze imyaka 2 nkorera i Bujumbura." Nca ndamubaza, kuko nagenda ndamuciramo, twariko turayaga, ndamubaza ati: "None wewe imyaka 2 wakorera i Bujumbura, umugore yabi Makamba, nawe uri Bujumbura, mbega wataha kangahe muhira?" Umugabo arambwira ngo: "Jewe nata ngo umwaka umwe ngo natashe rimwe rimwe mu mwaka, ngo uwundi mwaka nongera ntaha rimwe, ni ukuvuga mu myaka 2 natashe kabiri." Guys, mubyumve neza, mu myaka 2 natashe kabiri, niko yambariye. Ambwira ati: "Watashe kabiri mu myaka 2?" "Ego." "Wari Bujumbura, umugore ari Makamba?" "Ego." Ati: "None byagenze gute kugira ngo utahe kabiri mu myaka 2?" Umugabo ambwira ngo: "Urumva jewe akazi nakora, ngo nahembwa amafaranga menshi ku munsi, ngo n'umushahara ngo utarimo, ngo rero ngo nararaba ngo gutakaza ngo umunsi, ngo nararaba ngo gutakaza ngo umunsi, ngo nkabona kweri ngo umengo wapi." Ngo ariko yarabayeho neza, naramurungikira ration, kira kintu cose yarakironka, icansaba cose ngo yarakironka. Je nca ndamubwira uwo mugabo ati: "Sha, nubwo biri uko mugabo, hari ikosa wakoze, hari ikosa wakoze kabisa." Ati: "Nta kuntu woba uri i Bujumbura, umugore ari Makamba, ugataha rimwe mu mwaka uri Bujumbura. Si indege bigusaba." Ni amasaha 4 kuhashika canke 5 Imakamba. Burya na présence yawe irakenewe. Umugore ntakeneye ration gusa, ntakeneye impuzu gusa, arakeneye na présence yawe. Irakenewe kukubona muhira mu rugo watashe, ukaganira nawe, urabyumva, ukaganira nawe, ukaryama muhira. Arakeneye kubibona ibyo bintu. Ati rero iyo haje uwundi amuganiriza, kubera baba batari urumva, icyo gihe cyose uba umaze kiba ari kinini, arashobora kugira akandi gatima ko nawe urabyumva. Aca arambwira ngo rero ngo haciye haza umugabo ngo wo mu Tanzania, ngo aramupanga fresh, ngo aca aramuntwara. Jewe ca ndamubaza ati: "None ubu ufise umugambi nyabaki?" Arambwira ngo: "Je mfise umugambi ngo wo kurondera ngo uwo mugabo ngo antwaye umugore, ngo kurondera umugore wanje ngo akagaruka mu rugo." Jewe nca ndamubwira, mubyumve neza guys, ndamubwira nti: "Ku by'ukuri umugore wawe ntiyagiye kubera ko ari amakosa yiwe. Oyaye, umugore wawe yagiye ku bw'amakosa yawe." Niko namubwiye jewe, kuko ntibyumvikana ingene wowe uba i Bujumbura, ukananirwa basi ingene womuzana i Bujumbura ngo muhabe. Narigihe wavuze ko waronka amahera menshi ku munsi, n'umushahara utarimo uruma no ku kwezi wari ufise ayandi mahera uronka. Urumva, kuba mu gisagara i Bujumbura wari ubishoboye. Ni iki cyatumye utaza n'umugore wawe, umushire hafi yawe, umurinde kugenda? Akubone, umuryango ukubone, umwana akubone. Narijya yari akiri muto, mubyaranye inshuro imwe, yaragukeneye. Niki cyatumye utamuzana? Ndamubwira nti: "Je numva ku ruhande rw'iwanje umugore wawe ntiwomukondana, sinumva ko womukondana na gato, kuko amakosa ahubwo ni wewe, ari kuri wewe." Ntibyumvikana ingene umugore yoreka kubana n'umugabo imyaka 2 yose, kandi umugabo ari mu gihugu atapfuye. Ahubwo wewe ushobora kuba wari ufise uwundi mugore nawe i Bujumbura. Ngo: "Ya, nta mugore nari mfise." Ngo: "Nawe ntuce uvuga uko." Ngo: "Urumva," ngo ibiki n'ibiki. Ndamubwira: "None n'igiki catumye utamukura Imakamba, umutware i Bujumbura, kandi wumva wararonka amafaranga menshi? Ntiwumva ko ari ibyo nyene warondera?" Umugore ntakeneye ration, kuko si ration yamukuye muhira iwabo, yarayironka. Ntakeneye impuzu, kuko si impuzu zamukuye muhira. Kuva mutaramenyana yarambara, kuva mutaramenyana yararya, kuva mutaramenyana yararonka aho aryama, urabyumva. Umugore akeneye wewe, yari akeneye présence yawe. Rero amaze kuyibura, haciye haza uwundi muntu, urabyumva, amwereka ko ari hari ko, urabyumva, aba aramugutwaye. Rero umugore wawe nta kosa na rimwe afise. Basi nari kubitahura mvuga nti, cyangwa umugore yari kugutahura avuga ati: "Umugabo wanje ari mu mahanga ya kure, arashobora kumara igihe ataje kubera bigoye, ni kure, kuhashika biragoye, ibintu by'amatike n'ibindi." Ati mugabo uri muri mu gihugu kimwe, mu ntara, naho nyine utazosanga ngo utwaye umunsi, ngo bigutwaye umunsi wose kugenda. Ati mbega utafata weekend imwe uza uragenda, basi uza uragenda nka kabiri mu kwezi, muri weekend nka zibiri ugenda zo mu kwezi, mugabo akakubona. Imyaka 2 muri mu gihugu kimwe ntibitahuritse. Je namubwiye ati ntibitahuritse kuvuga ko woba wari ufise uwundi mugore i Bujumbura, noba mfise raison. Umugabo nyene aravuga ngo oyaye, ngo urumva, ngo biki n'ibiki, jewe ibintu nyene nk'ivyo. Mugabo rero je naciye ndamubwira nti: "Imigambi yawe ufise yo kurondera ngo uwundi mugabo, iyo migambi siyo. Ahubwo uwo mugore wawe mureke, kuko yakoze icyo iyo abona yokoze, kuko n'ubundi nubwo uzomuzana, urumva akazi kawe ko ari ukuguma ugendagenda, n'ubundi nubwo yogukundira akagaruka, noneho urumva ko yamaze gufatana n'uwundi mugabo, nawe ubyivugira ko bibiri Dar es Salaam bitokunda, kandi ko amerewe neza, ko abayeho neza." Ko yambwiye ati amerewe neza, abayeho neza. Ati muganda ndacamukunda, numva nkeneye kumugarukana, uko urabyumva. Ndamubaza: "None wewe arabigukundira, yo bigukundira?" Ngo ya, ngo iyo tubiyaze ngo biboneka yuko ngo atagira. Ati: "None uzomuzana ku nguvu, uzomuterura ku nguvu atabishaka? Niba yahisemo kugenda, mureke, muhe umutekano, yibere hajya nyene. Yabonye ko hari umutekano, ko hamushobokeye kuba iwawe, yabonye ko bidakunda, nico gituma yaciye afata inzira arigira. Kandi na jewe ndi umugore, ku by'ukuri sinoba nazanywe n'ayo mahera yawe n'ibindi. Icanzanye ntariko ndakironka, ndagenda." Ndagenda. Nuko ibintu bimeze, nuko ibintu bimeze, nugenda. Rero guys, nagomba mumfashe duhanure uno mupapa, uno mugabo, mugire ico muvuze muri commentaire. Turakeneye commentaire zanyu, mugire ico muvuze, hama tuzimushikaneko izo mpanuro, turabe mbega koko arakwiye kuja kugarura umugore wiwe canke amurekere umutekano w'ahantu yibereye. Narijya mwumva yuko umugore yagiye, umugabo ariwe abifisemo uruhara. Je novuga ko umugabo yabigizemo uruhara. Umugore byaramunaniye kwihangana, umugore umubiri waramunaniye gukontorora, kuko umuntu yaje kurondera sihari ntanamutahira. Ndibaza ko n'umugore yaramaze kwiyumvira ko umugabo we afise n'uwundi mugabo, n'uwundi mugore mu gisagara, kuko namwe ntibyumvikana guys. Abarundi muri ngaha anye murahatsi, i Bujumbura, Makamba n'amasaha 4, 5, n'amasaha 4, 5, watevye uhagenda amasaha 6. Mugabo ufashe imodoka ntoya yihuta nka Probox ihagira amasaha 4 ntarenga. Je mpora ndaba iyo mvuye i Makamba ngiye i Bujumbura, ndashobora gufata umwanya nkazinduka kare kare. Turashobora guhaguruka ari nka saa 8:30 zo mu ijoro. Ni ukuvuga ngo imodoka iba ari Probox, ni ukuvuga ngo isaha 12 z'agatondo aba ariko araparika muri parikingi ku Musaga. Muca muhamenya, umushoferi aba ariko aparikinga kuri parikingi ku Musaga. Umva, dusanga n'abantu benshi batarabyuka. None by'ukuri uwo mugabo byari bimunaniye gukoresha ubwo buryo bwa Probox, agafata Probox akaza ari mu gatondo akirirwa muhira, Canke niba yazindukira ku kazi, akaza ari ku mugoroba akarara muhira, hama agasore agafata indi modoka izinduka, akongera agatonda ku kazi. Ko numva bishoboka, birashoboka. Uvuye i Makamba ashobora gutonda ku kazi ka leta saa 1. I Makamba bavuye mu ijoro izo saha za saa 8, saa 8:30, saa 9, ashobora gutonda ku kazi saa 1, ashobora gutonda. Mwumva none ibyo byose byari bimunaniye. Cyo gituma je navuze nti nagize amakenga ko yoba yarafise ahubwo uwundi mugore, n'umugore we ashobora kuba yaragize amakenga ko uwo mugabo yoba yarafise uwundi mugore. Rero nagomba mumfashe tumuhanure gute no mupapa agende kuvuruga urundi rugo rw'abandi rwamaze gushingwa, kuko urumva bicaho ibi bintu birebire, kuko urumva ujya mugabo yatwaye wa mugore, biraba birebire kuri wa mugabo, bica ibintu by'urudubi, by'uruvange kuri wa mugabo yatwara wa mugore. Haca habaho kuronderana, kwishiranamo nabo usange birabyuye n'ibindi bintu birebire. Mbega ashaka uwundi bari babyaranye rimwe umwana, umugore yaramutwaye, amuha umwana wiwe, umugabo ashaka arongora uwundi mugore, canke azana uwa mbere? Ariko uwa mbere mubyumve ko bidakunda. Jewe ku bwanje inama namuhaye, namubwiye nti ivyo bintu biva inyuma, ubireke, uhe umutekano umugore. Nimba yaragiye akabona hariya niho hari umutekano, muha umugore, muha umutekano, nawe uzoronka umutekano ku wundi uzoba uzanye. Mugabo udakora ayo makosa yo kugenda ukamara umwaka wose Bujumbura utatashe i Makamba, kandi ari mu gihugu kimwe, Ari mu gihugu kimwe, ata n'amasaha utagira ngo biragutwara n'umunsi wose kuhagera. Sinzi rero guys, ijambo ni iry'iwanyu, ndaribahaye, namwe nimumbwire muri commentaire, mbega bimeze gute? Aje kumutora avuruga urugo rw'abandi, canke yihangane nawe arondere uwundi? Ijambo ni iry'iwanyu rero guys, mumbwire nimba je naramubwiye neza, hama mumbwire namwe ico mumubwiye, tugire tumushikane ko ubwo butumwa, yumve ico akwiye gukora, yumve ico akwiye gukora. Hama ijambo ni iry'iwanyu, ijambo ni iry'iwanyu, muraza kumbwira uko bimeze. Ego, ijambo ndaribahaye. Mugire umugisha aho muba, mwubahwe. Hama mugerageze kuza murashikana ibiganiro byacu kure, abantu baze barabibona, kumbura arabakuramwo, arabagira ico bokuramo bagikuremwo. Hama kandi dusaba abatari abonesha, muyaboneshe ku rubuga rwacu kugira ngo mubandanye mubona ibiganiro mu ba mbere, ibiganiro byacu mubona mu ba mbere. Hama kandi mukomeze no kuduteza imbere kugira ngo natwe dukure, tuze tugire aho dushitse, kugira ngo tuzoze turabakorera ibiganiro bimeze neza, byiza cyane, bitomoye. Tuza turaja no kubaronderera amakuru hirya no hino kugira ngo muze murabona aho uburyo abantu, imibereho y'abantu imwe uko imeze, kuko umugambi urahari, ubuzima murazi ko buhari, buto buto tujya ku. Dukeneye kuza turashikira abantu aho bakorera, tubabaza uko ibintu nyene nk'ivyo. Dufise imigambi myinshi, dufise ibintu byinshi byo kubagezako. Rero ico gituma tubasaba ngo mudushigikire, mwiyaboneshe, mu partage ibiganiro byacu, mubisharinge kabisa, bigere kure, abantu baze barabona ibyo dukora, natwe tuzobasha kugira intege zo kuza turabagezaho ibiganiro nk'ibi. Rero mugire umugisha. Muri commentaire turakeneye comment zanyu, mutubwire uno mupapa mbega bigende gute. Turabakunda cyane. Nagasaga.